Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita minta ampun kemari. Enda ulih datai laban pagi nyau klinik lemai nyau bisi utai digaga mimit ga ngadu ke pagal ke ambih tanggal bungai laban bala anak ke main bol ba depan rumah nya ngudi nguji ngadu ke iya laban diri empu kena entu landik ngereja utai ku nya tak duduk udah ke baka nya empai entu nyengala ka nyengala udah. Wak keh dudi hari nampung iya baru ga orang ke nemu agi ngadu ngasuh orang ke nemu agi ngadu ke ila. Tang ngagai ku enggau sekali tu aku enggau naka ulih meh becherita ke kita ni naka pengulih aku sehari tu tang ngalih meh kelemai lagi nyau ngambi anak sekul baru ukai ukai tengah hari leban tengah hari tu nganyung bekal aja tadi sida iya bisi KK sehari tu. Au ah pulai ngagai cherita ke ka dikenatai ngagai kita sekali tu peninga. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita Balang enggau Anding ba tusun ketujuh. Tusun keenam cherita tu leka ka aku naka sida. Ke ngayau begulai mayuh sida tu begulai suba lipa enggau sida serumah nyipa enggau sida serumah tambah ke enggau jimai. Jimai tu orang ke ari rumah renang tang sida tu udah dalah ke orang rumah suba iya ngelari kediri begulai enggau sida nyipa sida anding. Nyipak te rumah sida iya. Nyadi Anding tu siko ari orang ke tegal kering ba rumah sida nya. Nyadi pia mega orang ke ari rumah Manja. Siko ke orang ke tegal iya ke nama Balang ba rumah nya ke begulai enggau sida iya. Mujur kenu ko cherita sida tu ngalahka rumah munsuh iya ke udah ngalahka rumah sida renang suba. Kati ku enda mujur bulih magang sida tu utai tang mah laban jimbai anding enggau manja eh enggau balang kenu ko sigi ngena kediri ngemai pala maya nya ukai ketegal enda bulih ukai ketegal enda mujur laban nyau ka ngerinan. Bangkai tudah lipa kasih ke meda enggai anding enggau balang ngemai numbak ke nya ba menua munsuh din. Baik pulai nya peda kita pemanah ulah balang enggau anding tu. Nyadi jimbai enti nitih ke nadai ngawa jimbai tu tau ngemai pala tang iya ngena kediri meh. Iya pen ka enggau ngerinan bangkai tudah. Lipa kenu ko nya ka nunjuk ke pemanah diri laban ke udah minta diri begulai enggau sida nyipa dia enggau naka ulih mih ngaga lilin ke diri empu. Kenu ko amat enda ngemai pala iya. Pala kapa pia deh mayuh nya din. Tang mah nya meh laban pama ka ngemanah ka ka manah meh nya. Ngambi orang meda budi kitai endang sigi amat ka nulung ka mantu orang. Ari nya leka kepala kapa nya. Dudi hari pegila lusa enti nurun ngayau bulih meh amat utai ke baka nya deh. Ari nya sekali tu kira tulang kena nulung orang laban ke bisi penusah. Ti sema nya ditumbak menua munsuh suba engka iya enda. Tang kitai kasih amat meda. Pemati Lipa, siku ari orang ke berani tu suba deh. Iya debai pulai bangkai tang nadai pala. Baka ni ku kita beratika nya? Iya debai pulai nadai pala baka nya. Dini nyamai ne pia ku kita. Tang kati ku enggau nasib udah ka baka nya. Lipa tu taja pe nya kering suba. Tegal nya kering bai. Tulang tubuh ke besai pengelanchat iya ukai bisi ditulung nama-nama lipa tu suba. Nya iya ulih mati ulih telih dipantap orang. Nyadi anding enggau balang nya. Enda ibuh kira endang sigi orang ke amat bebatu nya. Enggai nyadi disema ke nya. Enti kitai ninga berita iya. Tang kitai enda nyebut asal dua iko tu ari pun enggai ke saru baru laban iya. Nyadi leka kitai sida ngenang sida ke ngemai bangkai lipa. Sida diatu nyau udah berunding ke utai bukai laban lama endar jimbai ke udah nyaruk ba tuai rumah nyipa lalu empai digaga ke rumah. Bisi ati orang bukai iya ke tinggal dia deh bala sida tuai rumah jegai kenu ko ngemai sida nyipa ngemai sida manya. Agi begiga ke munsuh iya ke udah munuh tuai rumah sida suba tang ma nyipa ka ngaga rumah ke jimbai enggau bini iya. Laban dua iko nya ke ngerari kediri ke iya pengudah rumah sida ke dalah ke munsuh suba lalu nadai. Degaga ke rumah agi nyaruk ba tuai rumah nyipa. Nama deh sida iya laban ke ngembuan ati ka balas beruman meh bekunsi besaup meh ngaga rumah ke jimbai enggau bini iya. Kenu ko cherita nadai pengelama sida ngaga nya. Enda nya bangat de tempaya ke rumah nya deh. Kayu manah, kayu besai baka ngura nya kitai nemu ukai bisi kayu sayat nadai suba. Kayu segala, kayu segala tang men ukai te kayu ke memit. Mesai nya tiang rumah sida nyipa mesai nya tiang rumah jimbai enggau bini iya degaga ke sida laban nya nyup saup. Ukai nya sengapa deh. Bala sida balang orang kering iya. Bala sida anding nya ke nulung enggau berumah dini ka nempaya. Malu sida iya enti rumah kena gaga kena entu manah deh orang enggau sida kia. Laban rita sida tu endang sigi temu orang kering tegal angkat ngaga ti sengapa. Enda malu kitai ari nya sida enggai nempaya. Nya nama deh enda berasai udah rumah nya tembu kenu ko. Enda ibuh debai iya. Balang enggau anding tu. Laban dua iko tu sigi enggai jenuh. Nya pan enti enda ketegal ngaga rumah ke jimbai enggau bini iya udah dua iko tu nurun. Anang ke tu nyau dibai sida iya. Kenu ko iya. Tang mah utai ke dibai jegai endang sigi ka ngiga orang ke munuh tauka mumpung tuai rumah sida suba. Nya, nyau lama ke tu ukai tebangat datai lalu nurun pia iya. Nyau lama endur sida tu ka bebalas ke nya. Laban dek meda ngaga rumah pama diri utai nya. Nyau ngintu semua utai sida iya empu da rumah udah nya baru sida ka baum. Nyadi aum sida tu nadai bangat lama nadai entu mayuh kelikuh laban bela ka magang-magang Laban dua iko raja berani sida dia endang sigi temu ka amat-amat begulai ngereja utai baka nya. Nya kebuah aum tu mujur amat enda ibuh lama degiga orang ke ngemai. Meh nadai orang ngemai seduai nurun leka kitai tu sida ke udah baum nganti ke nurun. Diatu kitai nyau ngenang orang iya ke ba menua munsuh din. Kenu ko tuai rumah Lampung. Amat berita tuai rumah Lampung tu. Kebuah iya berita bisi orang iya ke ari rumah bala iya ke tinggal mimit aja. Kenu ko meda lebuh maya anding. Balang enggau lipa nya suba deh enda sida nemu nama orang nya enda sida iya. Tang sida iya meda lebuh maya sida tiga tauka bepantap ngelaban bala sida tuai rumah bala serumah dia. Kenu ko bendar meh sida iya belaban enggau orang nya dia. Sida tiga iya aja. Tak nadai tan ti bala atau rumah bala dia laban sida tiga nya. Nyau datai orang ke ari rumah Lampung suba kenu ko cherita sida nya pemeda utai laban sida tiga nya. Amat tak betelengkai sida nya. Iya ke ngenatai kerempu nulung orang ke ba rumah bala nya, orang rumah Lampuang suba. Nya. Sida meda laban sida tiga nya. Tang enda mukai-mukai tuai rumah Lampung tebunuh ke siko ari tiga iko iya ke peda sida tegal kering nya. Nyadi orang bukai pemeda nya kenu ko ari nya tuai rumah Lampung tu berita amat laban ne peda deh ukai orang sengapa pala ke debai nya. Enda sigi orang berani. Nyadi rita tuai rumah Lampung tu kenu ko lalu datai ba rumah alu datai ba rumah biku. Nyadi sida sigi ngumbai nya pala raja berani kitai Iban ke bangat berita ngelama tu tang nya ukai nya. Nya berita ga nya pia ngayau kin kitu tang meh nya ukai endang sigi orang ke selalu disebut orang. Mayuh sida nemu nama Anding enggau Balang. Nemu nama aja. Baka orang ke ari rumah lama suba deh endang sigi munsuh sida iya. Mayuh nemu nama dua iko nya. Orang ke ari rumah Tisang suba kala ninga, orang ke ari rumah Jilan kelia kala ninga. Tang sida enda mayuh kena kala meda. Nama nya semampai disebut belama enda nemu kitai ari ni sida nemu nama. Angka sida ke kala bebunuh enggau iya meh nya. Aaa baka nya kebuah orang nemu nama. Disangka sida iya pala lipa nya kumbai orang ke berani nya meh nya laban meda jamah orang nya. Nya nyadi kenu ko rita lipa tu. Nyo desagu ke sida dangkat ke sida amat. Nadai meh kitai menua tu nadai baka baka lipa. Tu baru amat raja berani enda entu ulih laban orang sengapa lipa tu bisi tu disabung kitai ngulu ke kitai menua tu. Pia deh ko. Enti beketu anang tang beleka kitai tak begulai peda kita nya rumah bala laban ke jauh ari kitai. Enda tinggal mimit aja ka berapa iku ja tinggal. Ati sida nya agi ga ke nguan rumah nya sigi baka nyadi asi bari orang nya ila. Pia deh ko bala orang bukai deh. Kenu ko cherita sida nya bekenang ke orang ke rumah bala ke tinggal mimit aja. Iya ke ulih ngerari kediri suba engka agi tinggal nyadi nya meh dikenang sida iya. Munsang Jarup Sigun utai ke dikenang tuai rumah bala empu. Utai ke dikenang sida tu ke enti agi ka diau ba menua sida nya baka ka sigi ka munuh diri pia. Nyadi enti sida enti sida nyeka pindah enda berat bala sida tu rumah Lampung nerima kasih sida iya. Tang kenu ku cherita angka tuai rumah bala tu enggai enda nyadi tuai rumah kini. Nyadi enda mayuh enda pindah bala sida ke dia kenu ke enggai enggai pindah. Taja pa rumah sida nya udah nelus ke orang bala sida tuai rumah manja bala sida balang deh sida anding suba. Nadai agi iya ke tinggal tu orang ke rari aja tu. Laban rumah kena ditunu nya kebuah sida nya agi meruan rumah angka agi sayau ku dia. Kenu ko nya nyadi sida iya enggai muai rumah nya. Aaa nya rengka sida tu tadi. Nyadi taja bekenya kenu ko tuai rumah Lampung tu endang selalu bejalai kin kitu. Diatu tuai rumah Lampung tu nyau udah nyadi kebuah mulut sida menua nya. Nama-nama penusah, nama-nama pengawa. Endang sigi iya dikangau ke orang ba menua nya. Nyau balat gi iya ngigang kediri deh laban sepi diri dipebasa ke orang. Kitai nemu orang tu suba deh enda tau bisi pebasa ke mimit. Lalu ka ngigang kediri ne pia kita. Au empai nyengala besatup enggau utai ke nyengala andal. Nya agi baka bungai iya nya enti buah deh. Empai nyadi langgo utai ke laban iya nya. Nyo nama deh sida ba menua nya. Kenu ko cherita. Keran nal meh ka ngemai anembiak ke rumah bala nya begempung begulai sekali tang rumah bala enggai. Laban kering ati ga rumah bala tu. Enti kita ka, kita ga enggau kami kitu. Enti kita amat manah ka nulung kami. Pia deh ko orang ni ka rumah orang agi meruan nadai nadai mayuh mati. Sida tu tinggal mimit aja tang sida iya agi ka nguan rumah. Nyadi kena sida iya ngetan kediri kenu ko rumah bala tu pan bisi mega berunding enggau bala sida Lampung laban meda Lampung tu suba. Ulih tebunuhka munsuh siku ari Raja Berani kitai Iban iya ke dipeda orang nyengala kering tegal ulih dibunuh iya nyadi bala sida ari rumah bala bala ke ari rumah bala tu lalu ka berunding enggau tuan rumah Lampung begiga ke kitai Iban baru. Kitai nemu meh bejera sida iya. Sida iya nemu ngundang kitai. Enda patut kitai enda ulih ngundang sida iya. Kitai bisi ga orang ke berani tegal deka arap. Pia deh ko bala sida munsang sida Jarup Sigun bejako enggau orang ke ba tuai rumah Lampung. Nyadi nya meh tuai rumah Lampung laban ke alah duju jum orang bekenya deh. Iya enda sigi lalu ngering diri nadai nyebut jaku enggai. Amat munyi ku kita nya. Enda patut sida iya aja ulih kitu. Kitai nemu mengagai sida iya kin enda ulih mayuh mimit ga pupuk. Pia deh ko tuai rumah Lampung. Kenu ko cherita sekali tu aum sida iya pan mayuh. Enda sida tu aja. Orang ke debai sida iya tu bala nembiak rumah alu, rumah biku debai rumah tayan. Haa nya orang ke ngempu hal dulu agi reto. Rumah tayan debai sida iya meh pegulai sida iya magang. Nyadi bisi sida ari rumah tayan tu nyebut ngagai bala sida ke bukai ka berunding enggau orang rumah jengka. Nyadi rumah jengka tu pandak rumah tu enda panjai. Tang tiap kali orang ngemai rumah jengka tu ngayau deh begulai rumah jengka sigi enda kala ka enggai belama. Nya amat benasib sida nya ke diau dia enda ditemu kitai Iban suba deh. Nyadi debai orang ngayau sida enggai ga nya. Nya. Kebuah sida tu tau dikumbai benasib. Munsuh enda nemu sida iya dia. Nyadi aum sida ke ka ngiga menua kitai Iban kenu ku cherita nyau udah mansau sida iya pan belabuh ka nurun. Ka nurun sida tu aum udah chukup mayuh sida tu sekali tu. Kenu ku cherita ukai tak mimit-mimit tang tuju sida iya angka ukai nuju ngagai menua iya ke kala dikayau sida ngelama tu. Laban ngiga dengah aja deh enda ibuh ukai ngira bebalas kiak aja asal bisi dengah bisi bansa kitai Iban ulih bunuh sida iya pan kira udah manah. Nya baka nya ku debai sida tu suba. Nyadi leka kitai sida tu ke udah baum baka nya. Diatu kitai nyu ngenang orang ke ba menua kitai Iban sida anding sida Balang ne baka nya ga. Aum sida tu suba udah mansau meh sida pan lalu nurun mega. Sida tu nurun endang nuju napat ke menua iya ke udah kala dikayau sida suba iya nya rumah sida. Endang sigi nuju orang ke munuh lipa deh nya ga tuju debai jegai tu. Tu rumah jegai tu rumah baru nya. Sida iya nuju kia kenu ko. Bejalai meh sida iya endang baka ke ngelama tu hari malam malam hari tawas bejalai kenu. Nadai sida tu nadai nadai utai penanggul ba rantau jalai nadai bisi burung nama macam meh mimpi nadai mujur amat pejalai sida iya. Nyadi leka kitai ga sida ke bejalai nyu udah semak sida tu nyu semak enggau entara menua deh. Diatu kitai nyu ngenang Bala ke ari rumah Tayan, rumah Biku, rumah Alu, rumah Lampung suba enggau bala laluh-laluh nembiak rumah bala mayuh sida bapa buah rumah sida penurun bejalai mega ya. Nyadi pejalai sida munsuh iya ke bala mayuh tu enda napat ke bekau lama sida iya endang sigi ngiga menua baru kenu ko menua ke enda kala tengah laban sida tu endang arap amat ke tuai rumah Lampung nyadi ke pengiring sida iya udah bekau iya ke bulih pala lipa suba. Orang bukai nadai bulih maya nya. Enda naban deh, nadai ngemai pala. Laban ka lipa aja meh ke ulih sida iya maya nya. Nyadi sida iya penurun. Penurun sida tu kenu ko cherita datai ba entara menua enda nemu kini penunga pengelimpang sida iya. Nyadi pia mega bala sida Balang sida Anding tu enggau orang ke ba rumah jegai kenu ko tak nuju menua sida kin. Enda betemu sida tu ba rantau jalai. Taja pen sida tu deh nemu entara menua ukai nya siti bukit siti jalai aja. Enti ka nuju kini kini tunga iya laban mesai entara menua tu sepiak nyin orang sepiak tu kitai enda semesti nya nengah siti jalai aja iya. Baka nya ko. Nya kebuah sida tu enda betemu. Kenu ko. Nyadi bala sida biku tu tadi tuai rumah biku, tuai rumah alu, tuai rumah lampuang kenu ke betuai ke tuai rumah lampuang tu meh. Sida tu bejalai enda berasai sida iya tembus ngagai menua rembus ngagai menua kitai Iban. Nyadi senang ati sida iya laban bala mayuh nadai entu utai kenangi. Kenu ko nadai entu. Ngidup api enda nangi bejaku enda nangi iya bala ngemayuh nya. Amat tak munyi orang ke baum nubai nubai beribun belama lama deh. Sida tu ke ba rantau jalai tak nadai utai deka nangi ke agi. Nya. Nyadi nyu ke puas sida ke bekenya. Dia meh sida tu nyu udah besemak enggau menua kitai Iban. Nyadi bisi meh kitai Iban ke bejalai ngulu sungai sekali te ninga munyi utai kechapuh dedinga sida iya. Nyadi kitai Iban nya pan angka nya nemu meda munyi jaku tak lain kini bisi ngerari kediri madah ke bisi munsuh meh nya. Empai da peda nya ke munsuh enggau ukai tang utai nya chapuh jaku nya lain dinga nyadi sida iya mulai kediri ke rumah. Kenu ko mulai kediri ke rumah datai da rumah sida nya tadi lalu betesau ngagai bala sida iya. Sida ke bejalai tu tadi madah ke bisi munsuh. Nyadi orang ke rumah nama agi deh bela. ngiga utai ke diguna diri empu lalu ngerari kediri ngagai rumah orang ke enda jauh ari sida iya. Bekenya mega sida nya pan lalu bepadah madah ke munsuh mayuh munyi pia deh ko. Nyadi kenu ko sida nya lari ke bukai enda diau da rumah bisi dua buah rumah sida nya. Nadai diau da rumah lalu lari ke tanah laban sida ke udah dulu meda. Lari sida ke tanah nyadi bisi orang ke dikarap sida iya ba dua buah rumah nya. Kenu ko nyadi orang ke dikarap sida iya nya lalu nguji ka nengkilun ke sapa orang ke dikumbai sida munsuh. Laban tu utai ke ditusi orang ke bejalai ngulu sungai nya tadi enda nemu enda enda dipadah ke ditu nama pengawa orang nya ke bejalai ngulu sungai nadai dipadah ke uhh tang iya ngulu sungai nya lalu bisi ninga nyawa orang nyadi iya lalu pulai nesau sida serumah enggau rumah sebuah da. Nyadi enda temu nya tadi nama iya tu pernah temu munsuh nya empai nyengala munsuh tang semina ninga nyawa orang nya nyadi sida dua buah rumah bela ngerari. Nadai diau di rumah. Semina orang ke ari rumah dua buah nya bapa iko nengkilun ke munsuh. Enda ba rumah nya sida. Ngipa dini endur ke patut ku sida iya ka meda. Nyadi sida nya ngipa dia orang ke munsuh ke bejalai enti lalu majak kediri bejalai kenu ko cherita nya majak meh sida nya bejalai iya meh nyau umbas iya kenu ko sida lalu ngetu. Laban hari ke agi tubah rumah nyau udah semak temu sida iya. Ari nya sida lalu ngetu dia. Kenu ku cherita orang ke ari rumah Dingai enggau rumah Belun laban ke dipadah ke au sida iya ke ngulu sungai tadi nama nya enda sebut ditu. Sida tu ka nengkilun ke munsuh. Kenu ko orang bukai udah dasuh rari mega. Kusung rumah sida nya. Nadai orang nguan. Nasib sida tetumu nemu. Nyadi sida ke nengkilun ke nya lima iko sida. Tuai rumah Dingai, tuai rumah Belun, Jayan, Damu enggau Anyan. Sida lima nengkilun ke munsuh. Kelalu mayuh enggai ketemu orang pia deh ko. Sida tu nengkilun ke munsuh endang sigi ari endur ke tinggi. Enda ari jalai ke selalu tengah orang temu sida munsuh. Endang sigi nengah jalai nya. Kenu ko. Nyo nama deh maya sida iya ke betul menua sida ngipa sida iya lalu ngelalai kediri. Tang enda mukai-mukai lebuh sida ke ngelalai kediri sida iya nyau ninga nyawa orang ke nyau betekuchau aja. Tak nadai belalai orang nya. Apu. Pia deh ko Dingai kada ne nya utai ke dipadah ke akih nya tadi. Pia deh ko iya ke madah ke bisi munsuh deh ninga nyawa nya balat nang. Pia deh ko tuai rumah Dingai kenu ko cherita. Nyadi sida iya lalu nyubok ngagai nyawa ke munyi nya subok enda semak sida tu enda nya atas nyin ari atas ari atas bukit deh nengkilun. Sekali meh udah sida tepeda ke bala orang nya amat mayuh. Nya nyau betigang betelanjai be ngena lanjang dan ngena gagung macam utai ke dikena terabai. Apuh amat musuh meh nya. Amat mayuh amat. Pia deh ko sida, sida ngelilik ngelila ke ari endur ke tinggi. Penuh emperan nya. Enggai nyadi enda mayuh deh meda berapa buah rumah, rumah Tayan, rumah Biku, rumah Alu, rumah Lampung enggau laluh anembiak ke ba rumah bala suba. Enggau magang nya. Kati ku enda mayuh deh. Nya kenu ko nyadi sida lima tu Enggai nguji nyerang kia. Nadai ti deh nyerang kia sigi nganyung diri. Nyadi sida tu enggau naka ulih ngelalai kediri lalu mulai kediri ngagai endur bala sida ke nganti din. Datai din kenu ku cherita nya meh sida lima tu lalu becherita. Apuh. Pia deh ku dingai. Ku sida lima iya becherita. Amat utai munyi ku utai ke disebut Akih Jilan. Pia deh ko tuai rumah dingai. Chukup mayuh munsuh nya mati nadai meh rumah kitai nya. Anti sida nya tak nunu rumah kitai. Sema kitai enda ngerari kediri ambih meh rumah kitai nya. Pia deh ko. Orang ke ba rumah dingai enta deh nya enda bula enda sigi amat utai ke padah ke akih jilan nya. Pia deh ko nya. Au nya baru kitai nemu jilan nama orang ke ninga nyawa munsuh ke mayuh enta deh. Jilan kenu ko cherita empai meda ninga nyawa nya mayuh aja iya lalu ngerari kediri nya. Baka nya ko nya suba. Nyadi tu meh orang ke meda iya bala sida dingai sida belun Jayan Damu enggau Anjan nya orang ke meda amat. Nyadi nama deh sida iya lalu ngelalai kediri naka ulih ba endur sida ke belalai rumah lalu tinggal ke nya din. Nama utai ke diguna endang sigi dibai laban kira enda patut lama ambih lama dini hari legi munsuh endang sigi nyerang kia. Pia deh ko. Runding sida iya, nya nyadi rumah dua buah tu besemak tu. Besemak enggau pangan diri tadi. Nyadi sida iya laban nya meh enggai ke suntuk nama utai ke patut dibai endang sigi dibai sida magang-magang. Sehari nya sida iya ngambi utai kena ngidup kediri ba kampung din lebuh nganti munsuh nya ke udah ngelebus. Pia deh ko. Nyadi leka kitai sida tu ke ngelari kediri diau di kampung tadi. Orang ke ari rumah Belun enggau rumah Dingai nya. Diatu kitai nyu ngenang bala iya ke betuai ke Lampung nya. Nyadi chukup maya kenu ko cherita tuai rumah Lampung lalu ngemai sida iya ngabas. Pengerapit rumah kitai Iban iya ke semak enggau sida nya. Nyadi datai ba rumah kitai Iban kenu ko dipeda sida iya, rumah enda nyengala bangat rapit enda bangat enda. Tang meh sunyi lalu petang pia ke nadai meda bisi terang mimit ba rumah nya. Pia meh ko. Nya. Nyadi si tuai rumah Lampung iya ke enggau bala ngabang tadi becherita magang. Ooh. Nya nyamai. Ngalahka utai baka nya. Pia deh ko bala sida iya. Enti iya petang baka nya. Kitai nemu bala kitai empu ga. Enti iya ari rumah nyin sigi bala sida. Enti iya ari ari baruh ari tanah tu sigi bala kitai nya. Pia deh ko bala sida ke nganti da baruh. Kenu ko iya meh sida iya ke nganti hari ke chukup nadai entu bangat nusah diri sida tu. Kenu ko laban bala ke bala bangat mayuh. Kira nadai beleman. Nyadi rumah ke dipeda sida iya nya rumah belun nya enda jauh ari nya rumah dinggai kenu ko. Nyadi sida iya chukup maya sida pemansang ka nyerang rumah belun nya. Enda meh sida nemu nya ke rumah belun rumah sapa deh tang meh nya rumah belun kenu ko orang. Nyadi nama deh sida pan lalu niki ke rumah. Utai ke ngalit ke ati sida amat petang magang ruai nadai didup ke orang api deh. Maya sida ke niki ke rumah. Kenu ko sida iya ke betumpu ke pintu. Amat tak tekenyit sida iya. Laban pintu ke tumpu sida iya, iya meh pintu nya terumpang meda tak nadai orang. Da bilik nya. Nya. Ukai tak sepintu dua, semua orang dia nadai magang-magang. Nya meh ati sida bangat asa. Kenu ko nyu enda liat sida tu tadi. Nadai bulih pala, pintu nyudah terumpang magang utai nya bedih duk dia laban sida iya numpu nya. Tang nadai siko mensia. Enda bulih sida ne tadi. Apu pia deh ko Dingai. Ukai dingai, ku Lampung. Nemu kitai datai orang tu. Peda kita nadai siku mensia ditu. Tunu aja rumah tu. Pia deh ko. Eeh. Pia deh ko bala ke bukai. Kitai enda bulih pala anang guai nunu rumah. Angkut dulu keresa sida iya. Udah dangkut kitai keresa nya baru kitai nunu. Pia deh ko bala ke bukai. Apo amat ne. Pia ko Terumah Lampung, sida iya bela milih kediri keresa nya. Nemu utai pilih malam. Ukai nya entu peda endar. Iya mudah bulih utai ke deka diri empu kenu ko sida pan lalu nunu rumah. Nya. Nyadi rumah belun angus da tunu orang. Tang meh munsuh nadai siko mati dia. Sida tu. Ngira orang ke udah nemu. Kenu ko cherita pemayuh keresa ke debai sida ari rumah belun tu. Tak ke engka iya ka debai meh nya laban nya malam debai sida magang ya. Nyadi anang guai pulai kitai bulih keresa tu aja empai chukup tu. Pala empai ulih kitai nya sigi tuju. Anti kitai aja dini endur bisi ngiga nyadi keresa tu tinggal ke tengah laman. Pia deh ko tuai rumah Lampung. Kenu ko cherita, amat sida tu nugung ke keresa ke digumpul sida iya nya tadi ba tengah laman. Rumah nya ditunu sida iya. Asa deh ati. Nadai bulih pala. Nyadi tuai rumah Lampung empai ka debai sida iya pulai agi ka ngiga laban empai tepantup empai bepantap deh. Pia deh ko tuai rumah Lampung tu tadi. Tang rumah sida belun nyau udah chemeru. Nyadi nganti hari siti endur sida ka ngiga baru angka bisi rumah kitai Iban iya ke semak nya. Rumah orang Iban ke semak tu pia deh ko. Nya utai ka digiga sida iya. Laban udah enda bulih ba sekali tu. Nya benasip ka akih jilan. Iya ke udah dulu ninga nyawa sida. Ji sida belalai enda jilan nya nemu. Tang sida tu nadai nangi laban ngasai kediri mayuh ditemu orang. Sida enda bulih pala rum taja perumah kitai Iban Dangus keresa kitai Iban enggak ka sida iya debai tang nadai bulih pala. Nyadi Tuai Rumah Lampung. Ngemai nganti ari siti agi ka ngiga rumah kitai Iban baru nyadi jam kitai pan madah umas nya nganti ditu nyadi pegi kitai ninga iya baru pia deh ku iya. Nyadi peninga au cherita Balang enggau Anding ba tusun ketujuh leka ke ditu dulu. Nyadi tusun kelapan dinga kitai baru bekeni enda sida tu ka ngiga rumah kitai Iban ka agi laban ngasai ke munda bulih taja perumah udah tunu. Aaa ba tusun ke ka datai kitai ninga iya. Bulih kena sida sekali enda ai ba tusun ke datai aja au. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.